radyo. Kuan na kami, papamamalhas na. Alright. Okay, sige, baga nagtitikadugay po an aton paghinulat han mga bisita, so damo po it naabot na yana. So, pamati ko, mga Nornian, mas damo pa it makadi. So, may-ada ha bisita from Barangay Ubo, Daram, Samar. Palakpakan naton, adi yana. And of course, wow, maghusay pa ko dinhi. Mga balikbayan. Ate, alams na niyan, ha? Okay. So, and of course, para po han aton karuyag sumayo po han aton, dinhi aton kalipay ha Barangay Barbanggang, Daram, Samar. So, an aton adto ha gawas nga karuyag lumingkod, open po ini para han ngatanan. So, waray bayad, waray kamo babayaran. So, an amon la, kumadi kamo ngan maglipay. So, ini talagsa la po ini an aton karisyohan dinhi ha aton barangay. So, an iyo mga giniinom, ada iyo mga panimalay, ikadi na naton ha aton sarayawan. Ano pa kamo? May Easy Band pa from Barangay Bagacay, Daram, Samar. So, mga sikat ini nga mga banda dinhi ha Daram, Samar. So, an aton liwat, DJ Welmar. Of course, from Catbalogan City, an akon sangkay nga gwapito liwat, an aton mga abtik nga DJ han Catbalogan City, na adi ha Barangay Barbanggang, Daram, Samar. So, and of course, otro, ginpapadalagan ko han munisipyo han Barangay Barbanggang, Daram, Samar. Labi na po an aton mga tawo, daraga, nanay, tatay, ate, kuya, na gusto manigduyong po han aton barangay night. Padi na kita ha aton covered court. Ayaw kamo pag-alang pagkadi kay para ini ha aton ngatanan. So, pagkadi niyo, mag-i-enjoy kamo han duro kay an aton mga the best singer pa na adi yana, mga gupito nga magbaysay. And of course, an aton liwat mga bisita na ada ha mga panimalay, na karuyag sumayaw po han aton kalipayan yana nga gab-i, pakadi na po kita ha aton covered court. So, an aton mga ulitawo liwat, ulitawo, daraga, na ada yana liwat, ayaw kamo kaawod, pagliwan na kita. So, an akon kanina reminder para han mga manarayaw, so, dapat diri kita nakasando ngan nakakalo. So, okay la ba? So, okay la naka-t-shirt. And of course, kailangan la naton naka-pants. Kon naka-pants na sarwal, okay la ngani. So, pagkuhain na la naton para pagrespeto po naton sarayawan yana nga gab-i. And of course, an aton liwat mga balikbayan dinhi ha Barangay Barbanggang, Daram, Samar, ginagwat namon la an iyo mga presensya na kumadto kita ha aton covered court para po naton kalipayan yana nga gab-i. So, and of course, may mga bisita naman kita yana. And Noronian, titikangan na naton ini nga aton sarayaw. So once again, maupay, maupay, maupay nga gab-i ha aton Barangay Barbanggang, Daram, Samar. And of course, once again, Happy Fiesta! Alright. Easy Band, kaya pa? Ako lang yung ma-proxy. Charis. Alright, once again, Easy Band from Barangay Bagacay, Daram, Samar. Nanmimiyok na, nanmimiyok na kami. Baga makuan na, baga makatol na but-ol. Alright.